El rebozuelo, una seta fácil de reconocer. Su silueta adulta evoca una copa, una trompeta natural. De hecho, Cantarellus significa copita en latín. Su pie, macizo y pequeño, no presenta anillo. Se estrecha en la base, como si brotara con delicadeza del suelo. El sombrero puede superar los 10 centímetros, y en los ejemplares más maduros, los bordes se elevan, lobulados, como pétalos abiertos. Su color varía según el suelo que lo acoge, desplegando una paleta de amarillos que va del blanco al ocre. En lugar de láminas, muestra pliegues que se funden con el pie, como si la seta fuera esculpida en una sola pieza. La carne, blanca, desprende un olor afrutado inconfundible, y su sabor es muy apreciado. Una vez fructificada, esta seta resiste bien la sequía. Con suerte, puede encontrarse incluso fuera de temporada. Cantarellus cibarius presenta una amplia distribución en Europa, desde regiones mediterráneas como España e Italia, hasta zonas templadas y húmedas del norte, como Alemania o Inglaterra. Su hábitat típico es el sotobosque de frondosas y coníferas, hayas, robles, encinas, pinos y otras especies que conforman ecosistemas mixtos. Prefiere suelos ácidos, generalmente derivados de la degradación de silicatos, donde establece relaciones micorríficas con árboles hospedadores. La fructificación requiere condiciones de alta humedad, aunque los cuerpos fructíferos muestran buena resistencia a la desecación una vez desarrollados. El periodo de aparición se extiende desde finales de primavera hasta principios de verano en zonas lluviosas, y también en otoño, tras las primeras precipitaciones. En este bosque de haya poco frecuentado, la hojarasca forma una capa densa que retiene la humedad, creando un entorno propicio para la aparición del Cantarellus cibarius. La acidez del suelo y la sombra constante favorecen su desarrollo micorrífico. Bajo nuestros pies, oculto entre raíces y hojarasca, se extiende el micelio, la verdadera estructura del hongo. No lo vemos, pero está ahí, una red viva que conecta árboles, intercambia nutrientes y sostiene el equilibrio del bosque. El rebozuelo que recogemos es solo el fruto, una expresión efímera de un organismo mucho más vasto. Este micelio puede ocupar metros, incluso hectáreas, y suele desarrollarse a pocos centímetros de profundidad, justo en la capa orgánica del suelo. Para conservar el micelio, es fundamental evitar prácticas invasivas. No recoger ejemplares jóvenes permite que el ciclo de maduración se complete y que el hongo cumpla su función ecológica. Portar una cesta abierta favorece la dispersión de esporas mientras caminamos, ayudando a regenerar el bosque que nos acoge. Así, el micelio permanece sano y podrá fructificar de nuevo cuando las condiciones lo permitan. El rebozuelo suele aparecer en grandes grupos, formando colonias dispersas que pueden cubrir amplias zonas del sotobosque. Esta agrupación responde a la extensión del micelio subterráneo, una red fúngica que fructifica simultáneamente cuando se dan las condiciones óptimas de humedad y temperatura. Pero no lo hace al azar.
El micelio, sensible al entorno, elige con precisión los puntos más favorables para emerger. Zonas donde la hojarasca retiene la humedad, donde la luz es tenue, el suelo es ácido, y la simbiosis con el árbol hospedador está activa. En ese microclima exacto, transforma su red invisible en frutos visibles, como si el bosque decidiera hablar en voz baja. Una de las características morfológicas más distintivas del Cantarellus cibarius es la presencia de pliegues decurrentes en lugar de láminas verdaderas. Estos pliegues, también llamados pseudoláminas, son ramificados, irregulares y descienden suavemente por el pie, formando una continuidad estructural con el sombrero. A diferencia de otras especies silvestres, Cantarellus cibarius rara vez presenta signos de ataque por larvas o insectos. Esta resistencia se atribuye a su composición química, que incluye compuestos antimicrobianos y posiblemente sustancias de efecto repelente, aún poco estudiadas pero eficaces en su entorno natural. Su carne firme, de textura compacta y olor afrutado, parece poco atractiva para muchas especies saprófitas, lo que permite que los ejemplares permanezcan íntegros durante más tiempo. Esta cualidad, junto con su capacidad para resistir la desecación, convierte al rebozuelo en una seta especialmente valorada por recolectores, tanto por su sabor como por su estado de conservación en el bosque. El sombrero de Cantarellus cibarius presenta una morfología inconfundible. En ejemplares jóvenes es convexo, pero con la madurez adopta una forma embudada, con márgenes ondulados e irregulares que evocan los pliegues de una flor silvestre. Su superficie es lisa, seca al tacto, y de color amarillo huevo o albaricoque, aunque puede palidecer en las zonas expuestas al sol, o mostrar tonos blanquecinos en los ejemplares que fructifican parcialmente cubiertos por hojarasca. Esta variabilidad cromática, unida a su silueta lobulada, lo convierte en una seta fácilmente reconocible incluso a distancia. Al acercarse, desprende un aroma afrutado, tenue pero persistente, como si el bosque ofreciera un susurro dulce entre la hojarasca. Su esporada, de tono blanco a amarillento, se libera en silencio desde los pliegues, y puede viajar con el viento o adherirse a la hojarasca, completando el ciclo invisible del micelio.